Maꞈhtehˍ liꞈ 21 ka naˆ 8 leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw maˇ oˬ ve a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ suhˆ hpaꞈ chaw leh yaꞈ k'aw hk'awˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ kuˬ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ BC 6 hk'awꞈ leh 4 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo paw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ BC 4 hk'awꞈ htaˇ suh ve pa taw, Heˍroˆ jawˇmawˇ maˇ suh sheˍ k'o, 6 hk'awꞈ maˇ heˆ k'o 5 hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ BC, AD 27 hk'awꞈ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ leh bon kanˉ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, AD 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ shiˉ tehꞈ shawˍ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ nyi k'o aˬ htoꞈ ma te ve le, nyiˇ nyi k'o aˬ htoꞈ ma te ve awˬ lawn, liꞈ mvuhˇ awˬ hk'aw lo maˍ keu taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ le ngaˬ hui internet hpaw laˇ k'o, hpaw na k'o g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ca yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ liꞈ awˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 1 te 17, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 1 te 11, Luˉkaꞈ liꞈ 19:28 te 48, Yoˇhanˬ liꞈ 12:12 te leh 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ te ve kanˉ lonˉ nyi maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ paˇ lo gaˬ la leh Shaˍlonˍ hk'aw htaꞈ neˇ ve Behˆhpaˍgeˍ hk'aˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'ai tcuh leh k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ ma awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve hk'aˆ hk'aw lo k'ai-o. Oˇ kaˬ lo hpeh taˍ ve piˉ laꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˇ htaꞈ teˇ cawˇ haˉ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hpui leh ngaˬ geh sheh veu la-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ ve k'o, Jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Yawˇ teˇ cawˇ haˉ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Zeˇ-oˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ chi hk'e hto piˇ-oˆ. Nyi loˬ, nawˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo piˉ laꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˇ htaꞈ ciˇ leh nawˬ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ k'ai leh, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ tcuh ve hk'e te ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, piˉ laꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˇ htaꞈ sheh veu laˇ leh, piˉ laꞈ oˇ ve nyiˇ hkeh awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ hui ve veuꞈ k'aˇ hk'awˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ taˆ ciˇ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw maˇ oˬ ve a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ suhˆ hpaꞈ chaw leh yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ kuˬ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ, venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ deuˉ ehˍ shaˉ ehˍ te leh, chi hpaˇ lehˬ a shu le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Chi hpaˇ lehˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ ve yoˬ. ကြိုတင်ပြင်ဆင်မှု. သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားက ကြိုတင်ပြင်ဆင်ပြီးမှ ယေရုရှလင်မြို့ထဲကို ဝင်သွားတယ် k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui gaˬ-e ve chi awˬ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ maˇ heˆ k'o Behˇhpaˍgeˍ awˬ paˇ lo gaˬ-oˬ ve. Oˇ k'o hk'aˆ hk'aw lo k'ai k'oˆ htaˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ maˇ heˆ k'o Behˇhpaˍgeˍ hk'aˆ hk'aw lo k'ai, piˉlaꞈ awˬ ma peuˬ leh awˬ yehˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ ca sheh-oˆ. Ca sheh ve teˇ yanˇ htaˇ shu na laˇ k'o jawˇmawˇ loˍ ve k'oˆ piˇ-a k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo piˉlaꞈ hpehˇ teh tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh-oˬ ve. Awˬ lawn k'o Beˍtaˍniˆ hk'aˆ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ. Maˍhtaˆ, Maˍriˆ leh Laˍzaˍruˆ htawˇ kaꞈ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ gu teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ, Jawˇmawˇ ngaˬ hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ hk'awꞈ caˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ hui nehˬ venˇ hk'aw k'ai mvuhꞈ hk'oˆ taˇ paˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai, oˇ yehˬ hk'aw gaˬ awˬ mvuhˇ hpeꞈ teˇ htehꞈ lo ngaˬ hui saˍ laꞈ awˬ pon caˇ kuiˬ gu-a ve hk'awꞈ ve le ca na nyi-a. Yawˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ chaw teˇ naꞈ kaꞈ gu teh peuˬ-a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yawˇ kanˉ te ve chi, g'awˆ mawˬ leh chiˆ lehꞈ ve awˬ hk'aw lo te ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'a lehꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo, စနစ်တကျ leh systematic hawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ gu hk'ehꞈ taˆ ve hk'e te ve yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te-a kaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ gu fanˬ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te ve uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve te ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Neˍhaˍmiˆ htawˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ pon, 52 nyi awˬ hk'aw lo ceh gu kawˍ g'a tuˬ awˬ pon, laˇ venˇ htaꞈ ca caw nyi ve hk'aˬ kaꞈ awˬ lo paˆ ve le. Oˇ paˆ kuiˬ awˬ haˉ pui shiˍ hk'aˬ nyiˇ shiˍ loˍ tuˬ le, oˇ kaˬ lo ca teh ve, mawˇ ca teh ve, chaw ca teh ve, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve jawˇmawˇ geh a hkaw-anˬ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, 52 nyi awˬ hk'aw lo yawˇ te peuˬ g'a ve k'oˆ ve chi, maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ gu-a ve teˇ ceuˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ကြိုတင်ပြင်ဆင်မှု k'oˆ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ca sheh tcuh ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Ziˉonˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ. Nyi loˬ, nawˬ hui ve Jawˇmawˇ nawˬ hui geh laˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htawˇ, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh laˬ ve yoˬ. Teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉ mvuhˇ ciˇ leh k'ai laˇ k'o, chi awˬ maꞈ ca bawˆ e yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Piˉ laꞈ ciˇ leh laˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, chi jawˇmawˇ teˇ k'o jawˇmawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ bawˆ tuˬ ve jawˇmawˇ maˇ heˆ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a caˉ hpehꞈ leh, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve jawˇmawˇ maˇ heˆ. Yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ e ve htaꞈ nyi htaˇ, g'a henˇ yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ laꞈ sheh teˇ hk'awꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh hawˉ lo laˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi awˬ laˇ awˬ hkawˇ Hoˍsaˍnaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Lehˬ Kaˇlaˇ hpfuhˇ hkawˇ Hoˍsaˍnaˍ, maˇ hkawˇ k'o Hawˇsaˍnaˆ hpiˇ seˍ teˇ diˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, chi Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ, chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ htaꞈ ca shuˍ ve ca hawˍ ve, အရေးတော်ပုံ အောင်ရမည် အောင်ရမည် k'oˆ ve naˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh laꞈ sheh chiˇ leh, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ shu teˇ pawˆ kaꞈ shu maˇ maˍ jaw. Na sha jaˇ ve, cawˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve chaw naꞈ gu na ve, chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Meˍsiˉyaˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve Meˍsiˉyaˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh laꞈ sheh chiˇ leh awˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. K'o, yawˇ ciˇ tuˬ ve piˉ laꞈ hk'oˆ kaꞈ aˉ boˆ hpeꞈ hk'aw piˇ leh ciˇ tcuh ve awˬ hk'oˆ, yawˇ laˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo lehˬ, aˉ poꞈ teˇ hpaˍ hpe hk'awˇ ve, suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ chaw hk'awˇ ve, tcuhˉ peuˬ k'aˉ leh taˍ nuˬ hkehˇ teˇ hpaˍ tawˆ a leh chi taˍ leh Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ zuhˆ kuˬ leh te ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ a nyi. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ lawn chi hk'e te kuˬ ve awˬ lawn Chiˇ mvuh liꞈ 118 awˬ to ehˉ 25 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ chehˇ ve chi yoˬ. Ca pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ a ve a pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, Roˉmaꞈ chaw ve laꞈ sheh hk'aw lo chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh, Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ loꞈ la sheˍ htaˇ, mvuhˇ hawˉ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo htaˇ, Saˍkehˇ htaꞈ nyi ma pa tcuh ve teˇ maˇ heˆ, mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ k'oˆ ve pa taw, yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ k'awꞈ mawˬ tcuh ve kaꞈ mawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ taˆ la sheˍ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo htaˇ te a ve, k'oˆ gaˇ ve yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ leh ha k'aˉ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve. Hko chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ zuhˆ te chi hk'e te kuˬ ve chaw chi teˇ pawˆ awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ law. Yuˇdaꞈ chaw hui ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, BC 175 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ maꞈ poˍ lonˉ Anˍtiˆawˍhkaˆ chi awˬ, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ chi htaꞈ mehˉ e tcuh gaˇ ve pa taw, Heˍlaˍsaˆ ve awˬ liˇ yuˬ keu gaˇ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo vaꞈ tuˉ tanˇ tcuh leh, meh maˍ laˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ tcuh leh hpu ca ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te taˍ ve. Chi ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve Maˍkaˍbeˍ, Siˉmonˍ Maˍkaˍbeˍ, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ leh k'awꞈ shawˍ bawˆ ve awˬ hk'aw lo, bawˆ g'aˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la htaˇ kaꞈ, chi Shaˍlonˍ hk'aw lo yehˬ ve yaꞈ k'aw chi hk'oˆ lo iˉ mvuhˇ tcuh leh, oˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ chi hk'e te kuˬ taˇ jaw ve tehꞈ, Maˍkaˍbeˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chaw awˬ moˍ cuˇ hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ, g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ k'o, Aˍmenˍ k'oˆ ve, Haˍleˍluˆyaˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ hk'a shuˍ-eˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ hk'e le hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, chaw chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha geh kuˬ leh te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha-oˬ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ, G'uiˬsha-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ, chi teˇ hkui htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ, chi teˇ hkui ponˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chi beuꞈ kaꞈ kuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ la peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon biˇ a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw k'awꞈ jaw teh leh chiˇ mvuh tuˬ kaꞈ loˍ ve awˬ lawn, henˇ yuˬ tuˬ shehˉ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve awˇ maˬ teˇ maˬ Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ chi ve hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le k'oˆ k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ neˇ la ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ neˇ daꞈ ve hk'aˬ ve chi ve chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ cuˇ hpawnˬ hpoˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hpawnˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh tiˍ leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpeh leh tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ ca hkanˍ-e yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 32 tehꞈ 30 g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve, yawˇ hui anˇ jaˇ leh yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kawˆ htawˇ kawˆ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ-e chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kawˆ ve ceˇ. Oˇ htaˇ tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve, Ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, paw hkuˇ lonˉ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ g'a suh tuˬ ve, yawˇ hui yawˇ htaꞈ suhˉ taˆ leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aꞈ piˇ tuˬ ve, chaw Piˉlaꞈ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve, yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh ciˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ leh yawˇ htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, peuˬ leh shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la yoˬ tuˬ yehˬ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Chaw bawˬ chaw cuˇ hpawnˬ hpoˆ ve chi ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai-a k'oˆ htaˇ ceh kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o kawˆ jaˇ-oˬ. Taˇ k'ai yaꞈ. K'ai k'o kaꞈ taꞈ iˉ gawˬ-e hkawˇ k'ai yaꞈ. Chaw chi ma ma nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te chehˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ chi hk'e g'a te suh tuˬ nawˬ k'oˆ chehˇ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw k'awꞈ k'ai-o tehꞈ tawˍ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo taˆ la ve tiˉ maˇ heˆ. Piˉlaꞈ ehˉ ce leh chaw moˍ chaw cuˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw hk'aˬ ma ma ca cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve taˍ maiˇ raˍzaˍvaˍ g'aꞈ paˍ Josephus yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ caˇ k'o, yawˬ ehˉ 258,500 hk'e suh ve law ceˇ. Yawˬ ehˉ te hkeh ve chaw i jaˇ ve chaw 10 g'aˇ leh 20 g'aˇ awˬ kaˬ lo caˇ ve a shawˍ k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ k'oˆ laˇ k'o, chaw 27,000, 27,000, 30,000 awˬ paˇ awˬ kui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hpawnˬ hpoˆ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw chi ma ma hpawnˬ hpoˆ-a ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ရဲစွမ်းသတ္တိ yawˇ ve haꞈ hanˉ ve, yawˇ chiˇ aꞈ g'a ve, yawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ te g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ hanˉ ve nyi ma chi ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ taˇ k'ai mehˍ, shu law-a ve ceˇ mehˍ, tawˍ-a ve ceˇ mehˍ, yaꞈ nyi lehˬ bawˆ ve ceˇ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, taˇ k'ai mehˍ k'oˆ ngaˬ hui tawˍ ve kawˆ ve, k'ai k'o bawˆ ve g'a hkanˍ tuˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve lehˬ, shu hpeh tuˬ ve yoˬ, shu tiˇ pehˍ tuˬ ve yoˬ, shiˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ loꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ loꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ hanˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Liꞈ hpu hk'oˆ a k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ hanˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve, haꞈ hanˉ ve k'oˆ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh, cawˇ ve k'o cawˇ ve, maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ ve, hteˇ k'o hteˇ ve, maˇ hteˇ k'o maˇ hteˇ ve, hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, loˍ ve awˬ lawn g'a maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bvuhꞈ laˇ ve, Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Shaˍlonˍ hk'aw lo te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve teˇ lawn cawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 41 te leh 44 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ awˬ paˇ lo yawˇ gaˬ la htaˇ, venˇ htaꞈ g'a mawˬ leh yawˇ hawˬ leh k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ shiˍ ve k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo faˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ca nyi, ca haꞈ shaˉ la ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ shiˍ ve pa taw, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ hk'a caw zuhˇ lo taꞈ duˇ taˍ leh, nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ hpawˇ le le lo hoˆ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shu miˬ chaˇ hk'oˆ lo chiˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui te luˬ taˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shaˍlonˍ hk'aw lo yaꞈ la ve gaˬ yaꞈ chi a Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve naˇ, coˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mawˬ-a ve, yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve awˬ ha nyi mawˬ-a ve oˇ ve chaw chi Shaˍlonˍ hk'aw lo chehˇ leh htawꞈ-a ve, oˇ kaˬ lo gaˬ yaꞈ hk'e te yaꞈ la ve taˇ coˇ mawˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ nyi leh hawˬ kuiˬ awˬ chi hk'e te hk'anˇ kuiˬ awˬ bon yehˬ lonˉ kaꞈ k'awꞈ te ve htaꞈ kaꞈ lehˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nyi-a leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve kaꞈ nawˬ geh ceh tiˉ yoˬ. G'aˇ ma peuˬ teˇ hkeh lehˬ, yawˇ awˬ hawˉ lo g'aˇ yehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˬ-a piˇ gaˇ kaꞈ nawˬ lehˬ chi hk'e maˇ te maˇ na. G'uiˬsha ca nyi ca haꞈ shaˉ la ve kaꞈ nawˬ maˇ nyi pa taw nawˬ g'a luˬ tuˬ ve, venˇ yaˇ kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve, nawˬ ve haˉ pui shiˍ laˇ ve kawꞈ-a ve chi kaꞈ teˇ shiˍ k'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ te luˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. AD 70 hk'awꞈ htaˇ Roˉmaꞈ maꞈ poˍ lonˉ Tiˇtuˆ awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve ciˉ mehˆ sheˍ. Laˇ venˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ shiˍ k'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ te paˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi teˇ hkui k'awꞈ kawꞈ taˍ ve laˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gu te ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ teˇ naꞈ k'oˆ-a ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, Piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, piˉ laˬ ehˉ htaꞈ ciˉ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e peuˬ. Loꞈ e ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ bon yehˬ lonˉ lo taˆ e leh aˬ htoꞈ ma te ve awˬ lawn, ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, ka naˉ 12 leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw loꞈ e leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh, hpu pa shehˍ hpaˇ hui hpui lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˉ pui k'aˍ hawˉ shehˍ hpaˇ hui ve mui hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hpfuhˆ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ htaꞈ bon lawˬ kuiˬ yehˬ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htawˇ, nawˬ hui lehˬ yehˬ chi htaꞈ chaw hk'awˇ chaw naˆ chehˇ kuiˬ hpehꞈ la piˇ peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ hui leh hkui luˬ paˍ hui bon yehˬ hk'aw yawˇ geh laˬ leh yawˇ hui htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lawˇ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Daꞈ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kuˬ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ nawˬ kaˇ-aw laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ, Ngaˬ kaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh cuˉ dawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ nawˬ keu piˇ taˍ peuˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'aw jaw laˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh venˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh Beˍtaˍniˆ hk'aˇ hk'aw lo ca haˉ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ cuˇ te loꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ lonˉ hk'aw lo loꞈ e leh yawˇ te ve kanˉ awˬ bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve, chi ve awˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 13 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Kaˍnaˆ hk'aˇ lo hkehˉ ca peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ la ve oˇ kaˬ lo kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve aˬ mawˬ leh, bon yehˬ htaꞈ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. K'o bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, chi teˇ pawˆ ceh tiˉ la k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ yaꞈ sheh htaˇ ve yawˇ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo le, Heˍlaˍsaˆ maꞈ poˍ lonˉ Aˍtiˇawˇhkaˆ BC 175 hk'awꞈ htaˇ bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ vaꞈ te leh tuˉ tanˇ leh chaꞈ chiˆ tuˬ te ve, mehˍ maˍ laˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh chaꞈ chiˆ tuˬ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Yuˇdaꞈ Maˍkaˍbeˍ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh bawˆ g'aˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ leh yuˬ baˬ leh, daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te leh bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu leh k'awꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve, k'awꞈ chiˇ aꞈ ve pawehˇ Haˍnuˇhkaˍ pawehˇ, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve pawehˇ k'oˆ ve chi yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ ceuˬ htaˇ maˇ cawˬ. Chi ve Maˍkaˍbeˍ tawˍ laˍ mvuhˇ, Maˍkaˍbeˍ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ htaꞈ daꞈ tuˬ k'awꞈ te leh te ve chi hk'awꞈ nawˉ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ te laˬ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn chi Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ ve pawehˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw te luˬ aˉ laˇ ve bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ daꞈ kehˬ tuˬ k'awꞈ te leh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve pawehˇ te taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ, ngaˬ hui shiˍ a ve hk'e daꞈ kehˬ jaˇ ve tuˉ tanˇ kuiˬ cawˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ, Yuˇdaꞈ chaw hawˉ hk'aˆ chehˇ yaˇ miˇ chehˇ kuiˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ teˇ taw cawˬ ve, oˇ ve teˇ taw lo hpu pa kuiˬ teˇ hpaˍ, aˉ pui k'aꞈ teˇ hpaˍ hawˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hpu awˬ, bon yehˬ lo tanˇ tuˬ ve hpu, awˬ hkawnˍ keu tuˬ ve hpu, bon yehˬ lo g'a pa ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˉ pui k'aꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ baˬ lo yuˬ laˬ leh ca tuˉ tanˇ maˇ hpehꞈ. Hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˉ ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ tanˇ tuˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ ca tuˉ tanˇ la tuˬ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ca chiˇ aꞈ la htaˇ tuˉ tanˇ la tuˬ ve, aˉ pui k'aꞈ awˬ baˬ awˬ vuiˬ k'o 500 ceh ve, chaw bon yehˬ awˬ vuiˬ k'o 7500 g'a piˇ ve, chi hk'e le maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu pa ve hpu lawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chiˇ baˬ leh cawꞈ baˬ g'aꞈ baˬ deˇ baˬ leh, aˉ pui k'aꞈ teˇ hpaˍ hawˉ chehˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, ngaˬ ve yehˬ htaꞈ bon lawˬ chaw hk'a peu-eˬ bon lawˬ kuiˬ yehˬ g'a hpehꞈ tuˬ piˇ tuˬ ve nawˬ hui chaw hk'awˇ chaw naˆ chehˇ kuiˬ hpehꞈ piˇ ve k'oˆ leh, daꞈ kehˬ tuˬ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ teˇ g'aˇ taˆ naˆ leh g'aˇ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ceuˬ chi maˇ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ aˉ laˇ ve bon yehˬ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve bon yehˬ tiˉ maˇ heˆ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve awˬ to chi ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ laˇ peuˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ chaw naˆ chehˇ kuiˬ, vawˇ vuiˬ mvuhˇ hawˉ kuiˬ, awˬ chaꞈ awˬ chiˆ te kuiˬ ngaˬ hui awˬ to maˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ 12 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, mehˆ cuˉ ve chaw naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gu na-e piˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Naˬ ve gawˬ ve kaꞈ na-e ve yoˬ. Lehˬ, ciˍ yaꞈ hpawˇ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ ponˬ-e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a lehˬ te maˍ laˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo kaꞈ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, mehˆ cuˉ ve kaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve, naˬ ve kaꞈ na-e tcuh laˇ ve tehꞈ hpoˆ kuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ te maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ci leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh te htaˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, tcuhˉ pui cehˬ shiˉ nyi, သံလွင်ခဲ တနင်္ဂနွေနေ့ ဖါဆါ day, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve, yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ gu teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ prophet teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ oˇ ve teˇ co-e kuˬ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ lawn yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˉ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ taˍ peuˬ ve, awˬ suhˍ shiˉ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ponˬ laˇ ve htaꞈ dawˇ law leh Hoˍsaˍnaˍ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve, mvuhˇmiˬ g'a tuˬ ve, mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ ve, lehˬ နိုင်ငံရေး စီးပွားရေး လူမှုရေး teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ law chehˇ leh, chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nyi leh mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te laˇ ve law. Ngaˬ hui chaw yaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha, awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha pa k'ai ve, uˉ peunˍ ve pa k'ai ve, teˇ ceuˬ le le peˬ k'ai pa k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ aˬ htoꞈ ma te laˇ le. Ngaˬ hui ve co ha g'a ponˬ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ geh lo k'awꞈ la leh yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ la tuˬ te laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, chaw yaˇ nyi mawˬ ve hk'e te nyi mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ ve, G'uiˬsha te ve hk'e le, G'uiˬsha dawˇ ve hk'e le te nyi leh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ puiˉ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ceh tiˉ chi hk'e ceh ceh awˬ bon piˇ laˇ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui kuˬ ve k'o, ngaˬ hui kuˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh gaˬ la leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw hk'aw lo Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kuˬ leh, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.